сеферик шад жеда, вун акурла зи сеферик шад жеда. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил. Мелмехерик сур алай чи хуьрера, мелмехерик сур алай чи хуьрера, дидейрай рай-рай я чи къепера. Мелмехерик сур алай чи хуьрера, мелмехерик сур алай чи хуьрера, дидейрай рай-рай я чи къепера. Чи асиррин тарих атай кьванера, вай, чи асиррин тарих атай кьванера. Зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил, кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги чилер, лезги хуьрер». Къе чаз кхьиз кӀанзава чи рубрика дагъдин хуьр Магьмудхуьруькай. Инал кӀватӀ хьана Магьмудхуьруьн жемят. Зи патав акъвазмайди Абдухаликь стха я, ам муаллим тир лезги чӀалан тарсар гузвай ЦӀелегуьнрин юкьван школада. И патав акъвазна зи чи халкьдин рикӀ алай ашукь Шемшир, анал акъвазна гада, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, гьам вучни кӀанзава лезги халкьдиз, вичизни чи лезги халкь гзаф кӀанзава адаз. Гьавиляй къе Ада зун физвай, зун иниз къвез лагьай ван хьайила, заз лагьана ада, давай зунни къвен лагьана. За манияр яда лагьана чи лезги халкьдиз, вичин хушуналди тамай кас я ман. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, а патав акъвазнавайди ада гада я Ширин. Ширин язва. Шимширбур дах тӀвар я ман. Ашукь Ширин. КуьркӀевал матӀа. Ашукь Ширин гадаяр я ашукьар. Шимширни Айдун. Куь чан сагъ хьуй, агакьунар хьурай квекь кьведан. И Шимширни музыкант я. Далдамарни язавайди, чӀагъанар, вири инструментар вичи язавайди. Сагърай халудин вун, школада куьтягьнавайди, агакьунар хьурай. Абдулхаликь стха, давай лагь куь хуьруьнбурун тӀварарихъай. Абурухъ квачиз. Ина акъвазнавайбур, им язва Зиямдин муаллим я, заслуженный учитель республики. Отличник народного Отличник народного образования. Отличник народного образования. Советскийда завучвални авунвайди я, организаторвални авунвайди я, муаллимвални авунвайди я. Директор. ЯтӀа пенсияда вичиз. Ахпа а патахъ галайди Казбек я, афганский событийрин иштиракчи я. Вичизни медалар, орденар авайди я, гьамани Магьмудхуьруьнви я. А патахъ галайбур Жафар, гьам мирес я чи, гьамани чи Магьмудхуьрелай я, гьамани муаллим я. И кӀвалахъ галайдини адан гада я. Гьажимурад. Гьажимурад лугьудай гада я. Чун инал кӀватӀ хьанвайди я, значит, вини Магьмудхуьрел фин патахъай, гьа хуьруьхъ галаз таниш хьун патахъай, чи алукьзавай, къвезмай хтулриз, птулриз гьа хуьр, значит, чирун патахъай чун къе кӀватӀ хьана гьаниз физвайди, экъечӀзавайди. Мад вуч? Гьуьрметлу юлдашар, и рубрика тухун патал инициатива авунвайди я и Даир стхадини. Ам инал алачи, чи патахъ квахьна. И Казбек стхади. Казбек стха лагьана кӀанда, ам афганец я. Казбек стхадиз вичи предприниматель, Казбек, адаз вичи запчастарин магазин авайди я, автомобильный, Советский хуьре. Ам общественный деятель, общественный деятель. И Кьасумхуьруьн районда, Мегьарамдхуьруьн районда физвай общественный кӀвалахрани иштиракзавайди. Ада еке вичи пай кутазва ремонт авун патал. Хуьруьн хилер, ахпа вичик жедай куьмекар гузвайди хуьр хъсан хьун патал. Адалай гъейри ада и рагьмет хьанвай афганецриз, гьабурун сурарал физвайди гьамиша. Куьмек гузвай вичик жедай афганецриз. Гзаф ачух рикӀ авай инсан я, виликдай вуч спортсмен я ам, штангист я. Ахпа чна подробно ихтилатар хъийиди. Абур чна тизун. Давай, чун гила фидавни школадал. аялар? Шумуд лагьай класс я? Второй. Молодец, гьардиз. Так, тарсарик кӀелзава куьне? Хъсанзавайди яни? Вадар авани куьн? Заз, заз. Зазни авайди. Вазни авайди, молодец. Зазни. Так, давай чна икӀ ийида. Куьн акъваз инал. Ва, ва, квез вуцукьа. Гьарда лугьуда, гьарда лугьуда. ЧӀехи хьайила вуч кӀвалах ийиз кӀанзаватӀа. Хорошо. Хорошо? ВатӀана ваз. Ваз чӀехи хьайила вуч хьана кӀанзава вакай? Медсестра. Медсестра? Ваз? Зазни медсестра. Вазни медсестра, ваз? Тоже медсестра. Вири медсестраяр хьана, ваз вуч жен кӀанзава? Духтур. Духтур, молодец. Дальше. Заз модельер. Вуч? Модельер. Модельер. Молодец. А, ваз? Балерина. Балерина, молодец. Ваз? Учительница. Молодец. Гьи тарсар гуда? Русский, математика, литература. Ваз са тарс лагь, математика жедани, русский языкар? Русский. Русский, ваз? Хирург. Хирург, о, молодец. Зазни кӀанзава хирург. Вазни хирург жез кӀанзавани? Ваз? Стоматолог. Стоматолог, о, молодец. Ваз? Футболист. Футболист, молодец. Ваз вуч жез кӀанзава? Пожарник. А? Пожарник. Пожарник, о, молодец. Ваз? Футболист. Футболист. Куь рикӀе авай мурадрихъ куьн агакьрай, балаяр. Квез бахтар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь. Сагърай виридан. Хъсандиз кӀелна кӀанда. КӀелна кӀанда хъсандиз тарсар. Муаллимриз жаваб гана кӀанда, диде-бубадиз жаваб гана кӀанда. ЧӀуру кӀвалахар авуна кӀандач. Молодец. КӀелиз чидайди, мани лугьуз чидай квани? Мани да, исятда ашукь атанва, чидай, чидай квез жеда. Вуж я ма? Ашукь. Шимшир. Ну, я. Гьуьрметлу юлдашар, чи лезги халкьдин рикӀ алай ашукь Шимшира ЦӀелегуьнрин школади кӀелзавай аялриз са мани язва. Гьихьтин манияр кӀанда квез? Сан бала. Давай, молодец. Сагърай куь балаяр. Кьулан инсанар. И хуьруьз атана, ибур мехъерардайла, Магьмуд буба, чаз эвер гудайвал. Обязательно мехъерик жеда абуру, къведайди. Аллагьди чеб бахтлу хьурай, ша. Гьуьрметлу юлдашар, чун ЦӀилегинрин юкьван школадин гьаятда ава. Зи патав акъвазнавай школадин директор Зибидуллагь стха я. Зибидуллагь стха, гьикӀ ава куьн? Ава, хъсанзава, хъсанзава. Аялри гьазур жедани ЕГЭ-диз? Авайди, авайди, гьазур, гьазур. ГьикӀ ава, хъсан кӀелзавай аялар авани? Гзаф отличникар авани? Авайди, отличникар ава, хорошистар ава, авазвайди, аялар авазва. И школа шумуд лагьай йисуз эцигнавайди? Им эцигнавайди 66 лагьай йисуз. 1966 лагьай йисуз. Заз ван тавур, и школади эцигнавай организатор и Даир стхадин буба я. Сифтегьан, сифтегьан директор хьанвайди я Аббас Мирза муаллим. Аллагьди регьметар гуй вичиз. Гьада инал школада кӀвалахнавайди я, яргъал йисарал кӀвалахнавайди я. Директор яз кӀвалахнава, гана директорвиле экъечӀайла кьулухъди муаллимвиле кӀвалахнавайди школада. Им Даир стха я, подполковник я, в отставке. КӀвалахнавайди, вот, Север, Коми Республикада, Коми Республикада. Гзаф четин служба тир, вуч хъсан оперативный работник я. Ибур дахди директор хьанвайди и школадин. ГъвечӀи стха, куь тӀвар Насир стха я. Куьн полковник в отставке. Яни? Са хизанда кьве офицер я. Куь дах тӀвар-ван авай муаллим тир, педагог тир, Мегьарамдхуьруьн районда туширни? Гьадак са кьве гаф лагьай жедачни квевай? Ну, и школа эцигдайла за рикӀел алама, залани хъсанни ибур вирида чизва, Жамалдин муаллим чизва, ибур хуьруьн университетда. За кӀвалахнавайди. КӀвалахнавайди я. И школа выбиватна, щитовая школа, и мы после землетрясения, когда переселились, Баку его привезли, вот построили, после этого у нас, вот, до выхода на пенсию он работал директором школы. Вот. Гьа должностда ма пенсиядиз яни? Гьа должностда фейиди, по-моему. Пенсиядиз ахпа муаллимвиле кӀвалахна. Пенсиядиз ахпа муаллимвиле кӀвалахна. Куь дахдиз, заз ван тавур, квекай офицер хьана кӀанзавачир? Ва, вири муаллимар хьана кӀанзавайди. Муаллимар хьана кӀанзавайди. Куьн, заз ван тавур, университетдиз поступать гадарна, яни? Всё правильно, да. Гьадаз хабар авачиз куьн фена? Яни. Гьиниз поступать хьана куьн? По Рязанской высшей школе. Рязанский высшая школа МВД авай тир. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Рязанская школа, ам исятда, по-моему, известная академия. Академия. Академия права. Амма в системе орган внутренних дел самый хъсан вуз тир. Пятёрку лучших входил в Советском Союзе. Гьа чка куьтягьна, кӀвалахна, эхирда ви должность гьим тир, да? Разных должностей, от оперативника до начальника колонны, потом уже начальником отдела на пенсию ушёл. Еке ответственный кӀвалах я. Вуна алакьна чалай чухсагъул ваз, чан сагъ хьуй. Насир стха, куьне вуч кӀвалахар? Куьне вуч куьтягьна? Зани куьтягьайди я Рязанский высшая школа. Рязанский, ага. Ахпа хтана зун 91 годдиз Махачкъаладиз. Гьана правоохранительный системада кӀвалахна за, са кьуд йисуз. Махачкъалада ма? Гьана экъечӀна зун, создавать хьана 93-й годдиз Федеральной службы налоговой полиции. Гьана кӀвалахна за 2003 лагьай йисалди, кьуд лагьай йисалди. Ахпа гьаман праздник хьана налоговой полиции. Ахпа создавать хьана Федеральная служба по контролю за оборотом наркотиков. Гьана кӀвалахна 16 лагьай йисалди. 16 лагьай йисуз, по указу Путина, нашего президента, закрыли его. Сейчас нахожусь в данный момент на пенсии. Сагърай, чухсагъул, чухсагъул. Адухлик са инихъ ша. Куь хуьр Магьмудхуьруьн, ибур вири, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, ибур Магьмудхуьруьн вири. Магьмудхуьруьн. Куь хуьрда землетрясенияр хьайила, чилер зарзал хьанвай йисуз, ана амукьна чкӀана абур, точно, переселение хьана. Куь хуьруьз фена абур. Гьабур хъфенвани, и ЦӀелегидал хъфена, са 20 кӀвал ина ава, са 200-дахъ гяд Гереханов совхоздал хъфенва, Советскийда ава, Белижра ава, гьар гьа Дербентра, гьаниз хьана, Тагиркентра гьана яшамиш жезва. Ну, кӀвалер цӀвена лагьана землетрясение хьана, са аман хьанвачир, сурар абур атанва, ну, цӀийи кӀвал ана Магьмуд. ЦӀелегидал гзаф авани Советскийда? Абур? Ва куь хуьруьнбур, куь хуьруьнбур. Советскийдан ина сад хьиз ава, значит, ахпа Герейханован совхозда гзаф ава. Виридалай гзаф Герейханован совхозда ава. Ахпа аналда и Аббас Мирза муаллимдикай рахадай вахтунда чи хуьре сад лагьай муаллим хьанвайди гьам, Мамудхуьруьн вирикай сад лагьай муаллим гьам сифте хьанвай. Вот, ада Ярайдал кӀелнавайди я, за гьа вахтунда зани кӀелайди Ярайдал, гьада кӀвалахнавайди Ярайдал, ахпа авуни анал хуьрелдални кӀвалахнавайди ада, ахпа хтана инал 66 лагьай йисалай 87 лагьай йисалди директор яз хьанвайди ина школадин. Ахпа директорвиле къведайла муаллимвал. Куьне и школада кӀвалахнавайди я? Э, зани 51 йисуз кӀвалахнавайди и школада. Сагърай, сагърай. Лезги чӀалан тарсар гана. Куьн инихъ ша, муаллим, куьн инихъ ша. Гьуьрметлу юлдашар, куь тӀвар вуж ятӀа лугьун кьван садра. Зиямудин. Зиямудин. Зиямудин стха, им муаллим я. Советский юкьван школа, Советский хуьруьн юкьван школадин физика тарсар гузвай. Физика тарсар гана за, администрациядин кӀвалахна, организатор, завуч, директор. Заслуженный учитель республики. Республики Дагестан. Мад вуч наградаяр гана квез лагьай? Отличник народного просвещения РСФСР. 79-й год. Ну, гьахьтин маса грамотаяр ава заз ЦК ВЛКСМ-ди. Исятда пенсияда хьи, точно? Исятда пенсия. Зун 19 лагьай йиса, вад йис уже кӀвалахда хьайиди школада. Чухсагъул. 55 йиса за кӀвалахна школада. Чухсагъул, чан сагъ хьуй куь. Чан сагъ. Ахпа за Аббас Мирза муаллимдикай за гьадахъ галаз сифте университет куьтягьайла, 1964 лагьай йисуз, зи кьиле повестка ава, армиядиз тухузвай, за виридалай мукьвал алай чка вини яргъайтӀа. Ахпа за направление гьаниз къачуна, как раз кьве вацра за гьадахъ галаз кӀвалахайди. Ну, ам зи мукьва-кьилини я. Ам как директор строгий тир, гьихьтин тир? А вахтунда директор тушир. Тушир, ини хьана. Ам иниз землетрясение хьайила, 64 лагьай йисуз лугьузва. Гьам директор яз, куь муаллим яз куьне кӀвалахнач? Ва, ва. Куьне вун за штан кӀвалах, куьне нурдач? Ада вун. Ну, ида за тарс ганвайди я. Гьихьтин директор тир, дуьз лагьай. Ну, директор тир, ма честный директор я, дуьзвилелди зегьмет чӀугунвай кас я. Гьи тарсар гузвай тир? Ада математика гузвай тир. Математика, ам строгий тир, математика строгий тир. Ну, кӀвалахнавайди, хъсан кӀвалахнавай кас я. Ну, авторитет авай тир. Авторитет авай тир муаллимрин арадани, хуьруьн къенени еке авторитет авай кас тир. Ахпа Абдул Халикьазни са кьве вацра тарс гайиди я. Вини яргъада. Вини яргъада. Вини яргъада кӀвалахнавайди. Кьве вацра кӀвалахна, армиядиз фидалди гьана кӀвалахна. Гьаниз фидеч. Ну, ладно, ки чун фида дальше, вири хтитар чна и юлдаш мехъер. Гьана. Гьуьрметлу юлдашар, чун физ рекье ава Магьмудхуьруьз. Алай вахтунда чун авазва территорияда ЧӀелегуьнрин. Абдухаликь стха, и чилера атӀа совхозар, колхозар ва вуч авай тир? Ина постоянно къуьл цазвай тир. Ина вацӀал кьван, и дере вацӀал кьван. Дуьзен ре ам я, них я, ина винелди. Постоянно садрани буш хьайи туш и совхозар чкӀидалди. Гьамишалди къуьлер авай тир. Къуьл цазвай тир. Исятда и чилиз иеси авачни? Исятда ваъ, если лагьана хуьруьн чил я, паспортдиз хьиз ма. Маса ихьтин иеси авач. Ну, райондин ада алан. За гъавурда гьатда. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда. Квез аквазва и чилер гьи къайдада аватӀа. Виликдай колхозар авайла, совхозар авайла. Совхозар авайла. И чилиз иеси авай тир. Постоянно. Ина инсанри кӀвалахзавай тир. Ина инсанри кӀвалахиз чпиз недай пул къазанмишзавай тир, пул къазанмишзавай тир. Адалай гъейри ина техил къуьл жезвай тир. ВатӀа дегь заман бубайрини, это царский времяйрини, гьал виликни, гьамиша и чил къарагъиз, и чилик халкьди менфят къачузвай тир. Тир, тир. Гьайиф хьи, алай вахтунда чи чилер, лезги чилер, къуьл иеси амач, къуьлер цазвай чкаяр жезва, тамар жезва. Килиг акьалтзава, килиг тарар акьалтзава, казан цацар акьалтзава, тамар акьалтзава. И кӀан кӀандач. Иеси авачир. За тӀалабда, гьуьрметлу юлдашар, чи лезги жегьилрикай, пул авай, такьат авай инсанрикай и кутуна фермерское хозяйствояр, и чилерин иесивал ава. Ахпа и чилер акӀахьайтӀа, и тамар хьайитӀа, и чка къайдадиз хкиз четин жезва. ГьакӀ авуна кӀандач. Чи бубаяр чун и чилерал чӀехи хьанвайди я. Чна чи къвезмай поколениейрик, къвезмай чи инсан, стхайрик, чи хтулрик, абур гахкана кӀанда, ядрик гахкана кӀанда, и чил хъсан къайдада аваз. Я, не, иесуз хьайила, на лагьайвални, къвезвайди там, а чи хуьр генани ам хьанвайди я. Исятда цаз мумкинвални жезвач, тракторар багьа я, цун багьа я, гуьн багьа я. ГьакӀ хьайила халкьдини цуз лугьуз веваз, гьикӀ цада тежезвайди? Бязи и Сулейман-Стальский районди, ана бязи чкайра кутуна багълар. Кутунвайди фермерское хозяйство. Аваз, аваз, абур. И гатфар алукьна, ачух жезва чи лезги чилер. И чи лезги халкьдиз са хъсан са мани гъиз жедачни ваз? Бес гьадалай хъсан мад вуч ава? Ина чун гьикьван чуьллер, гьикьван хуьрер атана, чун яваш-яваш дагъдиз хкаж жезва. И хкаж жедайдакай рикӀиз чими жезва, гьава серин жезва. Гьикьван иниз хкаж жезва, чими жезва. Инсанривай ам тахьанвай, кужум тахьай сирер пара ава. Гьавиляй гьамиша заманайрикни пара лугьузвайди, гатуз хъшай дагълара кепер ава. Ва гьабан ян. Гьахьтин замани чна Са юлдашар тамашиз куьн, са юлдашар тамашиз куьн, кепер ава чи дагълара, кепер ава чи дагълара. Такурла гьич чӀал ахшаш куьн, такурла гьич чӀал ахшаш куьн, тарар ава чаз дагълара, кепер ава чаз дагълара. Рекьин бегьер, цӀинин нисан, гьейран жеда акьул инсан. Атирдин ни галай хъсан, атирдин ни галай хъсан, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара. Чи кӀалхур, чи доярка руш, никӀер ава чи дагълара. Чи кӀалхур, чи доярка руш, малар ава чаз дагълара, никӀер ава чаз дагълара, кепер ава чи дагълара. Сагъ, сагъ. Чи ватандин доярка руш, чи ватандин доярка руш, никӀер ава чи дагълара, никӀер ава чи дагълара. Атирдин ни галай рушар, атирдин ни галай рушар, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара. Атирдин ни галай, цуьквер ава чи дагълара. Ай, ай, ай. Сара, сара. Сара, сара. И Казбек, Абдулхаликь муаллим. И Казбек стха им афганец я. Тушни? Куь хуьруьнви им, тушни? Я, я. Куь миресри кӀанени ма? Магьмуд Хуьруьнви, чи мукьва-кьилини. Им за чиз, за чиз чна статьяни кхьейди адакай Лезги газетдиз, ма статьяни акъатайди ада. Гьада вуч кьегьалвилелди тухвайди ятӀа Афганистанди. Тухузвайди я. Чи гьукуматди вилик эцигнавай сдачани хъсан гьална хтанвайди ам. Хтана ина магазин хьана, предприниматель хьана. Ида рикӀ ачухди я. Гьана зун алаз атайла, ада скидкаяр ийиз атайла пенсионерриз, куьбриз, аку. Бязибуру, наоборот, багьа жез шей. Ида наоборот. Ида 100 манат, 200 манат. Гьана са кесиб атайла, сразу бегьез къиметар. Ида вуч куьмекар гузватӀа, са кьве гаф лагьай жедачни квез? Казбек Афганистанда хьанвайди я, дяведа иштиракнавай кас я. Адаз медалар, орденар авайди, авайди, да. Абур чна ахпа амида, виниз хъфейла алукьда гьадал. Им вуч предприниматель яз касди любой патахъай, са чи Магьмудриз ваъ, вири мероприятияра районда физвай, кьиле тухузвай, школада физвай, гьана иштиракзавай кас я, куьмекзавай кас я, финансар патални куьмекзавай касди. Инал лагьайвал, гьамишалда мус шей къачуз хьайитӀани, 100-200 касди скидка ийизвай кас я. Гьахьтин гьуьрмет къазанмишзавай, гьуьрмет авай халкьдин арада гьахьтин кас я. Ну, чна или конкретно вуч куьмек гана, ганач абур, чна вахт авач, чна абур мидя, чна халкьдиз чизвайди я. Казбек стха хъсан кас я, хъсан рикӀ авайди, хъсан хизан авайди адаз. Гзаф хъсан кас, чухсагъул ваз, Казбек дах. Вусара, вусара. Спортсмен я, ваз разряд авайди, вуч авайди ваз? Ва мастер спорта яни, вот, по тяжёлым. Гирара, 13 севера, гъилера, гирара, севера. Спартакиадаяр чи шегьерра выступатьна, гзаф цӀана, нисда 50 грамм ам ава. Грамотаяр. Сагърай ава. Сагърай. Амма курлан чириз чтан гиз тече. Сагърай ава. Исятда чун акъвазнавайди куьгьне Магьмудхуьруьн бине я. И хуьруьхъ килига куьн, гьикьван хъсан тӀебиат аватӀа, гьикьван хъсан михьи гьава аватӀа. Инал яшамиш хьайи инсанар вири буйдиз кьакьан инсанар тир. Ина хъсан багълар галайди хуьруьхъ, хъсан тамар ава, чуьллер ава, тӀебиат гзаф хъсан, гуьрчег тӀебиат авай хуьр тир им. Гьар са кӀамал вичин итимдин тӀвар ала. Мад квевай ятӀани чидач, а вахтунда ана, вот, куьгьне девирда гьа чка векьер тирни, или никӀер тирни гьа кӀамар, гьар кӀамухъни агъана аквазва чаз Нуьзуьрин кӀам лугьузва, инал Бубадин кӀам лугьузвайди я, им Байрамадин кӀам, ина тӀуз аквазвайди, ина инал сикӀуьз аквазвайди Хар кӀам я, и патахъ галай кӀам Салдакрин кӀам лугьузвайди я, дуьз Берекрал кьван фенвайди я. Ахпа ина са ам ава, не, акацийрин и пата са сикӀуьн кӀам ава. Гьам единственный чи хуьре авай вири абурал кӀамарал итимрин тӀварар ала. Гьа садал дишегьлидин, дуьлберин кӀам лугьузвани. Накь зунни даир фена гьаниз килигнавайди я, ана каса еке ихьтин сурун къванер галай сурар ава, ирид-муьжуьд сур ава ана. Абур вуч тирбур ятӀа зазни чидач. Ина агъузавай мурз Бабут хуьр лугьуз хуьрелай ялда гьа мурзални, Агъа мурзал. Вот и къаркъутар аласкарал алайди булахар чи. Инал пуд булах ала. Агъа кӀане кьуд лагьай гьавиз ава, агъа дуьлберин кӀама гьавиз ава. Куьреди кьуд булахни кьуд гьавиз ава чи хуьре. Ну, цикай яд къачуз икӀ гуьнедай винел акъудиз четин тиртӀани, ну, халкь гьикӀ ятӀани яшамиш жезвай хъсан, дуланажагъ хъсанзавай. Хуьруьн халкьни хъсан чпиз чпиз гьуьрмет ийида, сад садаз куьмек гуда, мелер, мехъерар санал ийида, гьахьтин халкь тир чи Магьмудхуьруьн халкь. Вот землетрясение, ама, чилер зарзана чи хуьр куьч хьанва. Ина агъуз Герейханован совхоздал гзафбур гьанава, ахпа агъа Советскийда ава, инал алай ЦӀелегуьндал ала. Хуьр не, иеси амачир, гадарнавай хуьр я, квез аквазва, ва тамукьуна, там хьана, куьтягь хьана. Иеси амачир хьана. ГьакӀ ина чун иниз хтанвайди я, чи алукьзавай къвезмай несилдиз, чи хтулриз, птулриз, чи Магьмудхуьр алай чка кьван чир хьуй. Белки са девирда гьабуруз хквез кӀан жеда инал. Гьабуруз чир хьуй лагьана чун инал хтана, чна ихьтин абурзавайди. КӀвалахар кьиле тухузвайди. Ша, юлдашар, тамашиз куьн, ша, юлдашар, тамашиз куьн, мехъер ава чи дагълара, мехъер ава чи дагълара. Гьакъикъат я, тапарар туш, гьакъикъат я, тапарар туш, кефер ава чи дагълара, кефер ава чи дагълара. Векъин бегьер, цӀинин йисан, векъин бегьер, цӀинин йисан, гьеран жеда якӀур инсан, гьеран жеда якӀур инсан. Атирдинни галай хъсан, атирдинни галай хъсан, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара, цуьквер ава чи дагълара. колхозчида яр каруш. Чи колхозчида яр каруш, никӀер авач чи дагълара, никӀер авач чи дагълара. Атирдинни галай рушар, атирдинни галай рушар, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара. Атирдинни галай рушар, атирдинни галай рушар, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара, цуьквер авач чи дагълара. Цуьквер авач чи дагълара, ай, ай, ай. Чун дагълариз хьанай мугьман, чун дагълариз хьанай мугьман, булахри чаз ганай дарман, булахри чаз ганай дарман, ганай дарман. АватӀа чахъ эгер иман, аватӀа чахъ эгер иман, чи дин иман куьн я дагълар, чи дин иман куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар. Экуь ярар майданра авай, экуь ярар майданра авай, хважан жавар гарданра авай, хважан жавар гарданра авай, гарданра авай. За тежеч квез тӀурфанривай, за тежеч квез тӀурфанривай, циферин чан куьн я дагълар, циферин чан куьн я дагълар, куьн я дагълар. Лугьун за квез дерт ачухдиз, лугьун за квез дерт ачухдиз, лайих я куьн муштулухдиз, лайих я куьн муштулухдиз, муштулухдиз. Акъатайла къари бухриз, акъатайла къари бухриз, чи ерзиман куьн я дагълар, чи ерзиман куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар, куьн я дагълар. Акъатайла къари бухдиз, чи ерзиман куьн я дагълар. Молодцы. Чи ватандин чӀехи шаир Сулейман, гьар са гаф, гьар са халдиз я дарман. Марфадикай хкатай тек стӀал хьиз, марфадикай хкатай тек стӀал хьиз, авайди вахъ чӀехи гьуьрметдин иман. ЦӀарар-цӀарар кхьей чӀалар къелемдал, ваз аян тир дуьньяд крар эвелдай. КӀел авурлай ви ктабар аваздал, кӀел авурлай ви ктабар аваздал, артух жеда инсанрин руьгь, Сулейман. Чан алай хьиз муькуь бес чаз аквазва, ваз тамашиз шаир рикӀе рахазва. Лезги халкьдин шариатдин пайдахдай, лезги халкьдин шариатдин пайдахдай Сулейманан ачух суьрет аквазва. Ашукь шамшир, ви илгьамдин чешнедал экъечӀда зун мани лугьуз сегьнедал. Ачух хьана физва рахаз дегьнедал, ачух хьана физва рахаз дегьнедал, рикӀел хкиз хуш авазар, Сулейман. Ачух хьана физва рахаз дегьнедал, ачух хьана физва рахаз дегьнедал, хуш авазар рикӀел хкиз, Сулейман. Сара, сара. Сара, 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 хуш, сара. Ай, сагърай. Лезги чилла къава тариф дамахар, мамардалар цуьк акъудай яйлахар. Лезги чилла къава тариф дамахар, дамардалар цуьк акъудай яйлахар. Аму Кевсар авахьзавай булахар. Аму Кевсар авахьзавай булахар, кьетӀен виждан кьакьан я вун лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун лезги чил. Гьар еридихъ вичин абур ад ятӀа, гьар булахдихъ вичин кьетӀен дад ятӀа. Гьар еридихъ вичин абур ад ятӀа, гьар булахдихъ вичин кьетӀен дад ятӀа. Куьн акурла зи сефер рикӀ шад жеда. Куьн акурла зи сефер рикӀ шад жеда. Сирри мелгьем-дарман я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Сирри мелгьем-дарман я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Мел-мехъерин кьуд авачир хуьрера, дидед лайлай даим я чи къедера. Мел-мехъерин кьуд авачир хуьрера, дидед лайлай даим я чи къедера. Чи есерин тарих атай къванера. Чи есерин тарих атай къванера, зи къенцӀи лугьун макан я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Зи къенцӀи лугьун макан я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Гьей, гьей! Гьар еридихъ вичин абур ад жеда, гьар булахдихъ вичин кьетӀен дад жеда. Гьар еридихъ вичин абур ад жеда, гьар булахдихъ вичин кьетӀен дад жеда. Куьн акурла зи сефер рикӀ шад жеда. Куьн акурла зи сефер рикӀ шад жеда. Сирри мелгьем-дарман я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Сирри мелгьем-дарман я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Сирри мелгьем-дарман я вун, лезги чил, кьетӀен виждан кьакьан я вун, лезги чил. Сара, сара. КӀвалахдилай хтай чӀал, къал авачир кӀвал хъсан я, кӀвалах лайих кӀвал авачир кӀвал хъсан я. Самаварда булах я, цӀивинрикай цӀай гъида. Самаварда булах я, цӀивинрикай цӀай гъида. Дустар галаз ацукьайла, ихтилатар ширин жеда. Дустар галаз ацукьайла, ихтилатар ширин жеда. Чай хъвайила хтӀуьз чими гатун юкъуз серин жеда. Чай хъвайила хтӀуьз чими гатун юкъуз серин жеда. Шекердикай тӀарвал авач, дагъларин къантар хъсан я. Шекердикай тӀарвал авач, дагъларин къантар хъсан я. Самаварда булахдин я, цӀивинрикай цӀай гуьзел я. Самаварда булахдин я, цӀивинрикай цӀай гуьзел я. Чай хъвайила хтӀуьз чими гатун юкъуз серин жеда. Дустар галаз ацукьайла, ихтилатар ширин жеда. Сагърай, сагърай, Шемшир. Къаршидиз камар къачуз. На заз кхьей цӀарар дерин, зи ашкъидин гафар ширин, зи кӀанидахъ гала зи вил, гала зи вил. На заз кхьей цӀарар дерин, чи ашкъидин гафар ширин, зи кӀанидахъ гала зи вил, гала зи вил. Йиферизни кьуд пад секин, вилер хьана вире кьезил, вилер хьана вире кьезил. Йикъарни заз хьана серин, акъатна нагъв вилерал зи, акъатна нагъв вилерал зи. На заз кхьей цӀарар дерин, зи ашкъидин гафар ширин, зи кӀанидахъ гала зи вил, гала зи вил. На заз кхьей цӀарар дерин, цӀарар дерин, чи ашкъидин гафар ширин, зи кӀанидахъ гала зи вил, гала зи вил. Ишта полностью за михьайтӀа, ну, кьве йисан къене мад акъатна. Шаз михьнач, вилик классдиз. 22-м классе. Хуьре. Ахпа идан гадани Саид лугьузва. Тарихар, конечно. Да, конечно, да. Гьуьрметлу юлдашар, чун атана акъатнава куьгьне Магьмудхуьрелай чилел акъатна чун. Ина я цлар амач, я харапӀар амач, я кӀвалер амач. Са шейни амач, и алайди чардах я. Чухсагъул гьа и чардах авунвай стхайриз, ихьтин чардах авуна ял ядай мумкинвалдани чаз. Кьвед лагьайди, и Магьмудхуьрни им ихьтин тӀвар-ван авай хуьр тир, атӀа девирда, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейманан шиирдик Магьмудхуьр акатна. Тариф. Тариф авуна. СтӀал Сулейман бубадини 155 йис жезва. ГьакӀ кӀвалахарни чи районда, Сулейман-Стальский районда, майдин вацра печать. Вичиз рагьмет хьурай, чи лезги халкьдин машгьур мад я, СтӀал Сулейман буба я, гьахьтин инсанар мад ава, чаз Етим Эмин акъатнавайди я, мад гьахьтин инсанар чи лезги халкьдин арада акъатнавайди я. Ахпа и Абдухаликь стха. Куь хуьруькай са кьве ихтилат авур жедачни вакай? Жеда. Гьуьрметлу Магьмудхуьруьвияр, мукьва-кьилияр, патав атанвай мугьманар, къе чун инал Магьмудхуьрел кӀватӀ хьанва, вучиз лагьайтӀа хуьр аквазва квез, таму кьуна, чумбур кьуна, чисти кӀвалерни аскер чирзамач. Чи хтунин себебни я, ина кьулухъ акъвазва чи хтулриз, птулриз, гьабуруз кьван и хуьр алай чкаяр, кӀвалер, ата-бубайрин кӀвалер алай чкаяр чир хьун. Хуьр, ну, квез чизва, 1966 лагьай йисуз залзала хьайи вахтунда куьч хьанва, гзаф пай Ереханан совхоздиз фенва, ахпа Советскийдиз фенва, и ЦӀелегвидални. Ну, залзала хьайила и хуьре чкӀай кӀвалер хьайи туш, авай чиз са вахтунда хьайи туш. Ну, гьукуматдиз гьахьтин план хьана, куьчар дагъдавай хуьрер, чун гьабурухъ галаз сад хьиз куьч хьана. Магьмудхуьр, действительно, и патарив гвай хуьрерилай, масала, ктабрани аквазва, чӀехи хуьр тир. Инал халамралди Махачкъаладай фена жагъурна ана архивда, 1880 лагьай йисуз 86 кӀвал ава и Магьмудхуьре. Има чӀехи хуьр тир, чӀехи хуьр тир ма. Ина амдай кӀвалах авач, табдай кӀвалах авач, ана фена архивда гьакӀ кхьена. Вот, и хуьре сифте яз ахъайнавайди я медреса. Ада Магьарам эфенди лагьана, вун Ахцегьай кӀелнавай алим, атана чи хуьре медреса ахъайна. Ина гьава акур вахтунда, ина авай инсанар акур вахтунда, инсанар гьуьрметлу тир гзаф. Сада са кӀвал эцигдайла, сада са любой са мел ийидайла, вири кӀватӀ хьана, алтӀуш хьана, гьакӀ хьанвайди хуьр, куьмек гуз. Мелер ийидай тир идалай вилик тир, чи хуьруьнбур вири кӀватӀ хьана. Вот гьакӀ хьана, Значит, арадиз атанвайди я, гьа, адаз бегенмиш хьана Магьарам эфендидиз чи хуьруьн, амма тӀебиат бегенмиш хьана, ина авай гьава бегенмиш хьана, атана гьа вахтунда, има, ну, Магьарам эфенди кьенвай, ни ктабда кхьенва кьенвай, амма, ну, где-то 1750 лагьай гьа йисара гьам иниз атанва. Атана ина медреса хьанвайда, адакай диндикай тарсар ганва, философиядани ганва, физикадани ганва. Гьа, зурба алим тир. Гьадан вилик Ахцегь Алиди, Рухун Алиди, вот, Мегьамед Ярагъиди кӀелна. Мегьамед Ярагъи, оказывается, гьадан езне яз хьана. Ахпа ам ЦӀал апандияна кьенвайди я. Гьадан сурарал гила чун фена алатай сеферда. Къуни анал алаз еке къванер ихьтин гьяркьуь. А вахтунда Магьмуд Хуьруьвидиз примерно ахьтин къван гъидай мумкинвал гьакӀ кесиб касдиз авай туш ма. Гьам вуч, кӀелнавай алим яз, гьада гила Ахцегьрай гъана. Гьина гъанатӀа гьа къванер гьанал исятдани алазма, вуч гьанал ЦӀал апандияна кьенва, адан юлдашни кьенва вичиз. Ахпа гада амукьна, гьа гададини са шумуд йисуз чи хуьре тарсар ганва. Ахпа фенвайди я вилик. Фена гьа вилик. Чи Рухун Алидини куь хуьре кӀелна? Рухун Алидини кӀелна, Ахцегь Мирзе Алидини. Ина кӀелна. Абур алимар я кӀел. Ктабда ве еке алимар ма абур. Адани, Мегьамед Ярагъидини. Мегьамед Ярагъидини кӀелна гьабур. Магьмуд хуьре. Магьмуд хуьре, медреса. Ахпа аналда чи хуьруьз. Ма, багъишламиша, духур стха. И Ватандин ЧӀехи дяведа иштирак авунани куь хуьруьнбуру? Авазва, за гила тӀварар кӀелдани гьакӀа, ну, 26 кас за ана кхьейбур авазва 26 кас, абурукай гзаф пай хтанва са дяведай. Ну, кьисмет хьана са. Ихьтин алимар акъатнани, алимар? Алимар акъатнач. Ахпа авазва чи хуьряй муаллимар гзаф хьанва. Садиковри, Гадавай Сиражди. Сад вуж ятӀани ава гьана, гьамани. Москвада ава. Алимар акъатнавач, чи хуьряй муаллимар гзаф хьанва, милициярни гзаф хьанва, и агрономар. Са герек хьана совхоздал, за гьисабай вахтунда 10 кас бригадирар хьана. 10 кас Магьмуд хуьруьвияр бригадирар. Гьани парторг, инал за лагьайвал, Салманов Салман тир. Базиров тир, Базиров Салман. Гьам хьанва. Отдел кадров Нажмудин халу хьанвайди я са шумуд йисуз гьана, ахьтин амунва. Авазва чи хуьряй, ну, сифтени-сифте чи хуьруьн, амма колхоздин тӀвар Серго тир. Гьам чи хуьруьнбур ина куьч хьайи вахтунда, агъа, пол кӀелнавай инсанар авазва, гзаф авазва, за лагьайвал, милицияр гзаф хьанва. Ана чи хуьре кьуд подполковник ава, са полковник ава, има еке, ам, Абдухаликь стха, багъишламиша. И Сайфудинов Пулат Сайфудинович. Гьада мед, гьада стха Сираждин. Сираждин, Сираждиникай за Узенда кӀвалах авурди я. Сираждин тир начальник строительного управления. Им еке къуллугъ я. Еке къуллугъ я, аман. Еке къуллугъ я. А девирда гьана еке къуллугъ я, конечно, язва, язва. Исятдани, исятдани. Исятдани, ама, конечно. Узен шегьер, строительный шегьер, еке лагьай еке душман, а шегьер гьада пай ква, гьада ква. Узен шегьер эцигна. Ахпа и Пулат Сайфудиновични, адаз пуд высшее образование авай тир, пуд. Духтур тир, ма, первый специальность духтур тир. Хъсан духтурни тир. Вучни викӀегь гада тир ма. Тир, тир. Хъсан чирвал авай тир. Квез лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Узен шегьерда гьам лекторский группада ква. Гьада физ ку не только Узенда, даже Шевченкодиз физ, гьада международный положениедикай кӀелдай тир лекцияр. Урус чӀалалди. Им агалкьун, еке агалкьун, конечно, вуч духтур яз, еке агалкьун я. Политический лекцияр тухузвай, ма, международный положение, международный тир ма, ма. Хъсан гъавурда кьадайвал, хъсан урус чӀалалди за яб гайидаз, чидай гьадаз, чирвал авай кас тир ам. Вичиз рагьмет хьурай. Гьадак гаф лугьуз жедач квевай. А Сираждин гьина исятда, Сираждин гьина? Сираждин советскийда ава, точно, советскийда ава, значит. Пенсияда ава, я, пенсия. Пенсияда ава, фад лагьай пенсияда авайди я. Ада маса амнириз эхти, фин-хтун аватӀа гьанал, заз аквада гьамиша гьанал рагъушдал шашкарал гъвада гзаф пара. Гьанал шахматрал гъвада. А плац буденышни шахматрал рикӀ алайди, рикӀ алайди шахмат. Идан рикӀ алайди гьа абуралди, шахматрал рикӀ алай инсан я. Ну, сара кита. Ахпа са тӀимил, хва са тӀимил добавить хъийин. Хъия кита. И заз ван хьана, и чи школадин директор вуч тир гъанал алай. Гьадахъ галаз кӀелнавай са гада ава, вани Текида. Теки вуч, Къурушал фидайла, хуьре авайди я са Теки илна. Гьа Текида 16 кӀвал Магьмутар ава. Я, абур гекъигна мадани. Гьама гьа девирда, ну, чӀуру кӀвалахар авайбур, кьиникьар хьайибур, веселятьзавай тир, акъудзавай тир хуьряй-хуьруьз. Гьада чпин чӀехи бубади, чӀехи бубади гъанвай шикил авалди чпин кӀвале Магьмутрин мискӀинди. 16 кӀвал ижад хьанвалда. Ибурни, ну, им хуьруьн чӀехивал авай тир, хуьр вар-ван тир. Ва Сулеймана тарихнавай хуьр ихьтин жедади. Акъваз за Сулейман Кемал. Магьмуд хуьр ала КӀунтӀал, Бакудилиз жеда гатӀал. Ана, чумягъ ама тадач, тач чумягъдал, ам кефи къван. 17 хуьруькай са чи хуьруьн тариф. Сулейман. Сулейман, значит, хъсан. Ну, значит, ну, действительно, вот, мад за лугьун хьи, и Магьмуд хуьруьн тариф ава, за чиз гьавадгай, или незвай хъчаргай, квегай, там, за чидач. Ну, действительно, чи хуьре итимар чи зурба итимар. Куь хуьре авай школа гьим тир? Школа начальный класс кьудал кьван авай тир. Ахпа куь физвай вини ярар? Вини ярар исятда 14 километр ван, 14 километр ван авайди я. Вини ярар хуьр вад лагьай классда авай аялар. Мегьамед Ярагъвиди ватан я хуьр. Ватан я, гьаниз интернат авай тир. Ахпа шумуд километр я аниз? 16 ван, 14 ван ава, за чиз, гьакӀ лугьуда ман. Куь хуьре? ГьакӀ лугьуда, ништа. Чидач низ гьакӀ лугьуда. Но чи хуьре сифте-сифте муаллимрикай Аббас Мирзе. А высшее образование авай муаллимрикай сифте-сифте Зиявдин муаллим, высшее образование муаллимрикай. Совхоз хьана, гьана чӀехиди хьанвай тир Залбег, чи хуьруьнви, Хазанбег халуди, стха чир ме, Хазанбег халуди, гьада хьанвайди. Марият хала, хуьруьн совет хьанвайди я, дишегьли яз, кимна. Пуд-кьуд подполковникни ава, полковникни ава, сара ава. Сара куь? Сара. Сара. Чна гаф гуда ашукь Шамшираз. Ина ацукьнавай юлдашриз ва амай чи лезги халкьдиз са лезги халкьдин мани. Гьелбетда, инал и чун кьабулнавай мугьманри, чкадин инсанри гьихьтин хъсан ихтилатар авунва, гьихьтин тарихар къарагъарнава. Инал акурла гьакӀа, и синелай чир жезва им хъсан гьава авайвиляй, ина ихьтин хъсан кьуьтӀбад аквазвай ачух чка я. Заз чиз, гьикьван дагъди михьи чкадал хьайитӀа, инсанар гьакьван руьгьдиз, инсаниятвилиз ачух жеда. Гьавиляй и синел алайвиляй рикӀел ихьтин са мани къвезва. Гьихьтин гьайванар, гьихьтин абур хьанатӀа, кӀвалер хьанатӀа, инал гьайвандикай килигиз, гар алахьиз. Гьахьтин са куьгьне мани авай чиз. Кьакьан синел вадай ванар, вадай ванар гар галаз жен. И дуьньядал жедай вад югъ рикӀиз кӀани яр галаз жен. Ина заз чиз пара гьахьтин кӀвалахарни хьанва и хуьре. Гьеле гьа вахтар рикӀел хкведа и атай агъсакъалриз, виридаз чан сагъвал гурай. Кьакьан синел вадай ванар, ай алай гуьзлуь, вадай ванар гар галаз жен, пагь алай гуьзлуь. Кьакьан синел вадай ванар, ай ала гилли. Вадай ванар гаргалазен пагь ала гилли. И дуьньядал жедай вад югъ, ай ала гилли. РикӀиз кӀани яр галазен чан ала гилли. И дуьньядал жедай вад югъ, ай ала гилли. РикӀиз кӀани яр галазен пагь ала гилли. Тек гуьнейдай гьикӀ къвезда, ай ала гилли. РикӀиз кӀани яр галачир, ай ала гилли. Тек гуьнейдай гьикӀ къвезда, ай ала гилли. Пеле кьадай гар авачир чан ала гилли. ЧӀур хьайи хуьруьз гьикӀ хъфида, ай ала гилли. РикӀиз кӀани яр амачир пагь ала гилли. ЧӀур хьайи хуьруьз гьикӀ хъфида, ай ала гилли. РикӀиз кӀани яр галачир пагь ала гилли. Кьакьан синел сир цада за, ай ала гилли. Сир цада за къушариз гуз пагь ала гилли. Кьакьан синел сир цада за, ай ала гилли. Сир цада за къушариз гуз чан ала гилли. За жибинда ичер твада чан ала гилли. Булахдалай рушариз гуз пагь ала гилли. За жибинда ичер твада, ай ала гилли. Булахдалай рушариз гуз чан ала гилли. Ай ала гилли, ала гилли, чан ала гилли, ала гилли. Ай ала гилли, ала гилли, чан ала гилли, ала гилли. Зиявдин муаллим. Куь Уьхрехидин дидедиз? Уьхрехидин. Куь школадиз ина? Ина начальный класс ина куьтягьда. Куьне гьикӀ кӀелна, гьабур ахъая чаз. КӀелна са хъсан вурди я. И хуьрени, ахпа кьуд лагьай класс куьтягьайла, вини Ярагъда хьана, вад лагьай классдилай ирид лагьай класс. А вахтара ирид лагьай класс, абдер основной класс. Ахпа гьана 56 лагьай йисуз за куьтягьна, ирид лагьай класс фена. Заз сара лезги чӀалай кьуд авай, дуьз лагьайтӀа. Вроде за заман гудла похвальный грамота авай тир, ахтара гудла гьана. Ахпа ништа итӀа гьикӀ са масадаз хьана зи паталай. Хотя дуьз хьана азад тушир. Ахпа зун фена Варантхуьруьз кӀелна. 59 лагьай йисуз Варантхуьруьн юкьван школа куьтягьна. А йисуз зун гьахьнава Дагъустандин университетдиз, Леонид Танехала, физический отделениедиз. Физико-математический факультет, физический отделениедиз. КӀелна, хъсан кӀелна, зи халат гада, Фрунзедихъ галаз санал чун са курсра хьана, гьахьнавайди я, куьтягьна саналвалди я. Ахпа зун дяве аниз фена армиядиз. Амма Кьасумхуьр кӀвалахал за ахпа армиядиз фидалди за кьве вацра Вини Ярагъдал 24 лагьай йисуз, октябрдин 30-алди за кӀвалахна физикадин, математикаяр, гьана, рисование, физкультура, ахьтин нагрузка авачир акьван, са 18 сят хьана. Ну, зун чемодан настроениеда авай тир, армиядиз физвайди лагьана, кӀвалахна ахпа армиядиз фена, Латвия, Латвийская Республикадиз, гьана са Куьне багъишламиша, муаллим. Ахпа куь и советскийдиз гьикӀ къахна куь, советский? Советский 26, за ахпа хтана армиядай, са йисуз за Шихидхуьре кӀвалахна. Ахпа гьа йисуз хьана землетрясение. А землетрясение хьайила, зи чӀехи стхани, хуьруьнбур, Ну, советскийдиз, советскийдиз. И гзаф пай хуьруьнбуру герхар совхоз квачиз гьаниз, а вахтунда ичӀна. Зун гьана чил къачуна, 67 лагьай йисуз кӀвализ эцигна. Ахпа за кьуд йисуз Ярагъ-Къазмайрал кӀвалахна. Как раз 56-й год атана, хтана, ина чирли хьайила советскийда, ина кӀвалахна за кьуд йисуз, ахпа кӀвалерни эцигна. Куьн заслуженный учитель Республики Дагестан, точно? Советский директор школы хьана квекай. Завучни хьана. Завучни хьана. Организатор хьана школада. Сагърай куьн. Учитель. И хуьруькай вуч кьве ихтилат жеда вакай, талгьамай, первый лагьай. Хуьруь, хуьр, куьгьне хуьр я. Куьгьне хуьр чир жезва гьихьтинбуру. Сар, допустим, ада чаз ЦӀелегуьндай хкаждайла, кӀвачи къведайла, авазва Бабуд хуьр лугьуз. Гьанал сурар ава. Ахпа и сурарилай виниз Тамара, гьанал сурар ава. Значит, и ада Ахпа и ада Седлати лагьай, ада си Рагьимхан си лугьузва. Гьадалай анихъ, ана как раз авай ЦӀелегуьниз хуьр гьана авай тир. Напротив, чи, чаз адаз, апата. Рагьимхан сира, ана дуьзен чка ава, ана гьабур хуьр хьанвайди. А граница ахпа хуьруьн, хуьрер чилер, мублагь чилер я, апатна ава, Берекрин кӀам, Ядава кӀам, Ядава кӀам, гьанал ава, инани булахар ава. Ятар къванерихъ галаз, ну, куьгьне вахтара, заз ватӀа, 1928 лагьай йисалди хуьруьз яд къвезвай Къарад тӀама. ТӀама, Цин патахъай хьтин четинвал ава. Землетрясение хьиз, допустим, чаз кирпичар инал атӀана, ахьтин возможность тахьай хьана, чи кирпич хьанвайди са. ТахьайтӀа куь хуьр хъсан чкадал я, Кирпичар гьуьл аквазва. Квез гьардаз гаф лугьудай, а касди куьтягь. Мад вуч лугьуз кӀанзава ваз? РикӀ алазва. Гекъа. Жуван рикӀе вуч аватӀа лагь, вуч кӀантӀани лагь. За, вуч лугьуда, хуьруьн инсанар дяведин вахтунда гзаф четинвилер яшамиш хьанвайди. Вот, особенно, ну, гзаф строгий тир, куьн чизвайди, ахпа фена, допустим, кӀа, са кьилни тӀуьн ихтияр авай тушир, са касдиз. Ацукьзавай тир, гзафбур гишила кьанвайди, такӀуна. Вот. Ахьтин кӀвалахар хьанвайди. Ахпа и авай тир, Атаханов, Атаханов са кас, ама, я за ама, Докъузпаринский районда, Мегьарамдхуьруьн райондиз. Гьам хьана председатель колхоза чаз. Ахпа са баян. Гьа кьван чӀуру даваци. Ахпа гьарда вичи ана техил цаз хьана гьана. Ахпа гьабур гатаз, гьа яваш-явашди пул авай тушир. Гзафни гзаф къакъ ихтилат авурди, вири районда сухофруктри пункт авай тир. Гьана гьакӀа кьурун тавурбурни кьабулзавай тир. Тухуз гьадаз сдавать ийиз, гьана 2 манат, 3 манат, гьакӀа. Са мешок дапӀа шегьер кӀвалалди аваз тухузвай тир дишегьлийри. Тухуз арабаяр ихьтинбур редко жезвай кӀвалахар тир. Гьабур тухвана сдавать ийиз, гьана базардиз физ къуьл гуз, гьакӀ пул къачузвай тир. За, допустим, кьилер кӀватӀна, ана, зи рикӀел амай кӀвалах, ма гадаяр захъ галаз куьмекнавай тир. Кьилер кӀватӀна, гьакӀ къуьл авун, тухвана базардиз гана ктабар къачуна гудай тир. Гьахьтин кӀвалахар жезвай тир ахтара. Четин тир. Ахпа яваш-явашди халкь чкадал къвез хьана. Исятда цазва халкьдин положение вообще. Чухсагъул, муаллим, чан сагъ хьуй. Куьн гзаф зегьмет чӀугур, советский чӀехи хуьр я. Гьа хуьре кӀвалахун регьят туш, гьуьрметлу юлдашар. А школани чӀехи тир, советский вахтунда тир. 1000 аял авай са вахтара, 1000. Муаллимар шумуд авай школада? 110 кас. Завуч, завуч, авада завуч хьана, завучни четин кӀвалах я гзаф. Директорни хьана. Вучиз заслуженный учитель Республики Дагестан хьанва, ам акатайни сифте гузвай тар туш. Отличник народного просвещения РСФСР хьана. РСФСР-да отличник образования. Сагърай куь муаллим, чан сагъ хьуй, балаяр сагъ хьуй. Душар. Лагьана кӀанда чухсагъул. И Даир стхадизни, Казбек стха, абур къалура кьведни. Гьабуру инициатива гьабурун я. За са шумудра зенг лагьана. Гьабуру куь хуьр кӀанзава, хуьруьхъ ялзава, гьамиша чпи келледа, рикӀе хуьр ава. Чухсагъул квез, куь патриотар я. Чухсагъул, Дайр стха. Казбек стха молодец, настоящий афганец я. Куьмекар гузвайди Казбек стхади гзаф. РикӀ ачух кас я. Так, низ лугьуз кӀанзаватӀа лагь. Адаз заз Дайра кӀвалах лугьуз кӀанзава, Дайраз ихьтин инициатива, и хуьр хкведайбур аватӀа, кӀанзава Дайраз. Гьа идея, хъсан идея. Лагь, ам хъсан ихтилат я. Хотим инициативную группу? Не хотим, создали уже инициативную группу. Ну, возрождение села. Хотя бы вот дачаяр эцига, гьар дача. И книга, гьуьрметлу юлдашар, квез атӀа аварал, абур хуьрез килиг, абур кьун чархарал алайди хуьрер. Абур са кӀус са шей цадай чил авайди туш, вун килиг кьуд патаз, гьихьтин ерчилер ава чи лезги халкьдиз. Чна и чкаяр гадар, винел килиг, ина хуьрелай чна там хьана. Гьуьрметлу Магьмудхуьруьн жегьилар, гьуьрметлу, ина эцига, дачаяр эцига, гила кьуьзуьбур гуьждеч. Жегьилри эцигна дача, эвелда дачаяр эцига, дачаяр башламишна кӀан. Ахпа яваш-яваш кӀвалер, и хуьр кутун хъувуртӀа хъсан, и хуьр алай чкада хуьр хъхьайтӀа хъсан, Магьмуд хуьр. Ахпа инал чилер ава квез, гьихьтин хъсан чилер ава, къуьлер цадай, гьихьтин чкаяр, тамар ава, булахар ава, малар хуьх. Кутун фермерское хозяйство. Ина инсандиз хъсан яшамиш жедай шартӀар ава. КӀвалах, гьуьрметлу юлдашар, и Абдухаликь муаллимдиз вичин хуьр гзаф кӀанзавайди. Ада лезги чӀалан тарсар ганвайди, литератураяр ганвайди и чӀалан. Ада шиирар кхьизвайди. Абдухаликь муаллим. Сад лагьай шиир. Абдухаликь муаллим. Квез хуьруьк кхьенвай шиир авачиз жеч. Авани куь кхьенвайди куь хуьруькай? Шиир аваз им за низ лагьайтӀа, гьам кӀела, гьам кӀела. Куьне заз багъишламиша, им дуьз хьанани, хьаначни. За им сад лагьай шиир кхьенвайди. Къарад тӀумун къайи булах 10 вершинай гъайиди я, хуьруьн кьилик хьана булах, на чаз уьмуьр гайиди я. Магьмудрин къайи булах, къаркъу тарар галаз кӀвалах, къайивилин ава тариф, хъун тавунмаз жедач чӀалахъ. Етимрин кьакьан буйдин тариф ава хуьруьн суйдин. Хуьруьхъ галай 15 ратӀар шагьидар я къуьлуьн булдин. Вичихъ булдин бегьер гудай, санар садай никӀер галай, хъсан михьи гьава авай тарифдин хуьр я Магьмудар. Вахбул авай балкӀанарни калерни, гамишарни кичар алай гьелерни, гьардахъ вичин кьве мертеба кӀвалерни яшамиш жез лап чка тир Магьмудар. Вуна гайи ви рухвайри чи ватандиз къуллугънава, полковникдин чинар алаз кьве Магьмудри дамахзава. Кьуд патахъай багълар галай, вун чукӀуриз тир хьи гьайиф, Сулеймана авур тариф, женнетдин багъ я Магьмудар. Сагърай. Уьмуьрдикай сир тавунмай, гарданар гьеч кӀир тавунмай, тарихчийри чир тавунмай дагълар ама чи дагълара, чи дагълара. чи дагълар, гьей, гьей, чи дагълар, чи дагълар. Тарих чириз чир тавунмай дагълар ама чи дагълар, гьей, гьей, чи дагълар, чи дагълар, чи дагълар, чи дагълар, гьей. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна чи кӀвалах куьтягьзава, чухсагъул квез, чна сара гопна храках. Сагърай, квезни галкӀурай.